فتوح العارفين ويفقهنا في الدين ويعلمنا التأويل ويهدينا إلى سواء السبيل ويفيض على قلوبنا ما أفاضه على قلوب عباده الصالحين وأن الله يرزقنا العلم والعمل ويحفظنا من الزيغ والزلل وأن الله بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يغفر ذنوبنا ويذهب غيظ قلوبنا ويجيرنا من مضلات الفتن ما ظهر منها وما بطن وأن الله يجعلنا من المقبلين والمقبولين من الفائزين برضا رب العالمين في الدين والدنيا والآخرة وأن الله يصلح العباد والبلاد ويرحم العباد والبلاد وأن الله بلطفنا وبالمسلمين في جميع أحوالنا في الدين والدنيا والآخرة وأن الله يحفظ علينا الإسلام والإيمان ويختم لنا بالحسنى في خير ولطف وعافية إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم خير البرية على ما نوى به شيخنا الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اغفر لي ولوالدي آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحاب المجاهدين الطاهرين. أما بعد قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم تب علينا إنك أنت التواب الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وعن أنس رضي الله تعالى عنه أن أعرابيا قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم. Diriwayatkan daripada Anas bin Malik radhiyallahu an, anna a'rabiyan, bahwasanya ada seorang Arabi, Arab Badawi, Arabi, qala li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, berkata ia bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Arab Badawi, kan Arab Badawi ini hidupnya di hutan atau di atas gunung, di puncak-puncak gunung. Makanya syariat atau agama yang dibawa oleh Nabi Isa kada sampai lawan bubuhan Arabi ini, kada sampai syariat Nabi Isa nih, dakwah Nabi Isa kada sampai lawan bubuhan Arabi ini. Jadi Arabi ini nabi nang terakhir dianutnya adalah Nabi Ismail alaihissalam. Was benar berapa ratus tahun Nabi Ismail meninggal udah. Nabi Ismail dan seterusnya sampai Nabi Isa. Nabi Isa menyampaikan dakwah hanya untuk kaum Sidin, kada sampai lon bubuhan Arabi. Makanya bubuhan Arabi ini termasuk daripada golongan atau kaum yang hidup di zaman Patrah, ngarannya di zaman Patrah. Orang nang dada bisi rasul, kaum nang dada bisi rasul, karena Nabi Isa kada sampai ke situ, kada sampai ke bubuhan Arabi. Hidupnya
di puncak-puncak gunung bang, di hutan, di bukit-bukit hidupnya. Jadi kada sampai. Makanya banyak di antara orang-orang Arabi ini yang termasuk ahlul patrah. Ahlul patrah itu najuna, selamat mereka itu daripada siksa neraka. Artinya masuk surga. Ahlul patrah. Asal pada zaman patrahnya itu, pada zaman tidak ada rasulnya itu, inya masih memakai syariat Nabi Ismail. Asal jangan menyembah patung berhala itu, atau asal jangan mengganti hukum-hukum Allah. Selamat bahnya tak? Selamat, termasuk orang nang selamat daripada neraka. Nya ada juga bubuhan Arabi, Badawi, Arab Badawi, jahiliyah termasuk tak? Arab jahiliyah. Ada nang kada selamat, ada juga kenapa merubah hukum-hukum Allah. Nang haram dihalalakannya, nang halal diharamakannya. Itu merubah hukum Allah ngarannya. Itu orang Arabi nangka itu, orang Badawi nangka itu kada selamat. Tetap dalam neraka juga. Dalam satu kitab menjelaskan, yang Arabi orang Arab nang kada nang hidupnya di gunung-gunung, di bukit-bukit, nang kada sampai syariat Nabi Isa, nya masih mengamalkan syariat Nabi Ismail masih. Karena Arabi keturunan Nabi Ismail, ya Allah, bukan Arabi. Seorang Arabi, orang dusun, orang bukit, kada tahu orang banyak nih, datang langsung menerobos Rasulullah parhatan bakhutbah Jumat, langsung menghampiri lawan Rasulullah, berhadapan lawan Rasulullah, mimbarnya Rasulullah. Qala li Rasulillah, berkata ia lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di banyak di antara sahabat nang melihat kejadian itu, nang hendak menghalangi lawan si Arabi tadi, cuma ditangati oleh baginda Rasul. Batakun lawan Rasulullah, mata sa'ah, wahai Rasulullah, apabila terjadinya kiamat? Berarti ini mukmin nih, orang Badawi ini termasuk orang nang beriman, cuma kada beadabnya. Kenapa? Ini orang itu bang, orang gunung itu bang. Rasulullah maklum aja, para sahabat pun maklum aja juga lawan perilaku orang Arabi Badawi. Mata sa'ah, wayah apa terjadinya kiamat? Qala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka bersabda baginya oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ujar Rasulullah, ma'adatta laha, apakah bekal yang sudah engkau persiapkan laha baginya, bagi hari kiamat? Sangguan ikam ngapa-apa sudah, bekal ikan ngapa-apa sudah nang dipersiapkan untuk datangnya hari kiamat. Qala, maka berkata si laki-laki Badawi, hubballah wa rasulih, hanya cinta lawan Allah dan hanya cinta lawan Rasulnya. Ulun Rasulullah lamun sumbahyang masih banyak kekurangannya, puasa masih banyak kekurangannya, amal-amal yang lain masih banyak kekurangannya. Cuma nang ulun andalakan adalah ulun cinta lawan Rasulullah Allah, ulun cinta lawan pian. Itu aja anunya, modal nang diandalakannya nih. Lalu ujar Rasulullah menjawab, anta ma'a man ahbabta, engkau akan dikumpulkan bersama-sama orang yang engkau cintai. Engkau cinta lawan Allah,
engkau cinta lawan Rasulullah, ikam akan dikumpulkan kena di hari kiamat lawan orang-orang yang engkau cintai. Terkumpul lawan Rasulullah, bermodalkan cinta lawan Rasul. Ini kisahnya kisah Allah, kisah sayang cinta lawan orang-orang soleh. Muttafaqun alaihi. Wa hadza labdu muslimin, dan ini adalah lafaz dari Imam Muslim. Nang qala anta ma'aman ahbabta, itu lafaz dari Imam Muslim. Wa fi riwayatin lahuma, dan pada satu riwayat bagi keduanya Bukhari Muslim ada bertambah kalimatnya ma'adatu laha. Apa bahasa kita? Tiada ada bekal aku, persiapan aku, laha baginya, bagi hari kiamat, min kathirin daripada banyak. Artinya sangguan ulun dikit gaya sembahyang banyak kada sempurna jua, sepuasanya kada sempurna jua. Saumin min kathiri, saumin kathirin daripada banyaknya, saumin puasa, wala salatin dan kada banyak jua sembahyang, wala sadaqatin baginya sedekah kada banyak jua. Berbicara masalah sangguan ujar Arabi, ulun dikit banal besi sangguan. Ulun sembahyang cuma banyak banal lagi kada sempurnanya sembahyang ulun. Ulun puasa tapi banyak banal lagi kekurangan puasa. Ulun bersedekah cuma masih sedekah nang sedikit-sedikit aja. Walakin ni, tetapi aku uhibbullah, nang ulun andalkan adalah ulun sayang benar, ulun cinta benar lawan Allah wa rasulahu dan rasulnya. Itu nang amal sangu nang ulun andalkan, itu cinta lawan Allah, cinta lawan rasulnya. Lalu ujar Rasul, anta ma'aman ahbabta, atau almar'u ma'aman ahab. Itu kalau wa an ibni Mas'udin radhiyallahu anhu qala, dan diriwayatkan daripada Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala, berkata ia Abdullah bin Mas'ud, orangnya halus saja tapi wani menyampaikan, wani membacakan Al-Quran di tengah-tengah orang Quraisy. Pada ketika itu orang Quraisy sangat memusuhi lawan Rasulullah, lawan sahabat-sahabat. Ketika Rasulullah berada di Mekah, kada banyak besi pendukung lagi, pasukan baginda kada banyak Rasulullah ketika itu. Lalu turun surah Ar-Rahman, turun surah Ar-Rahman malam hari turunnya kalau surah Ar-Rahman. Sebelum Rasulullah menyampaikan surah Ar-Rahman lawan sahabat-sahabat sidin, terlebih dahulu Rasulullah menyampaikan, membacakan surah Ar-Rahman itu di hadapan para jin yang ada di kota Makkah. Rasulullah berkisah lawan sahabat, malam tadi aku turun surah Ar-Rahman, kemudian aku sampaikan di hadapan para jin. Ada di antara para jin itu nang beriman, ada juga nang kada percaya, ada juga nang kada beriman lawan aku ajar Rasulullah. Bukan jin nih, cuma ujar Rasulullah, jin itu bagusnya, jin nang kada mau percaya ini bagus saja penolakannya. Ini banyak kada percaya, kada musuhi lawan aku ajar Rasulullah. Dan manusia bang, orang-orang Makkah ketika disampaikan agama Islam lalu kada nerima, memusuhi lawan Rasulullah, bahkan hendak membunuh lawan Nabi. Ada jin kada ajar Rasulullah, nya kada mau, sudah kada mau, kada nang memusuhi itu kada, itu bebuan jin. Jadi siangnya disampaikan surah Ar-Rahman itu lawan bebuan sahabat. Jadi ujar Rasulullah, siapa di antara sahabatku nang wani menyampaikan ini, nang wani membacakan surah Ar-Rahman di hadapan orang-orang Quraisy, nyawaninya dan nang waninya pengbahannya cobai nak dibunuh bebuan Quraisy benerai, membacakan wani-wani membacakan di hadapan
orang-orang Quraisy. Waktu itu Sayyidina Umar belum lagi Islam. Ya kan Sayyidina Umar be Islam sadalay. Nyata Sayyidina Umar nang mangkat tangan bacakan surah Ar-Rahman. Siapa nang wani? Nang wani adalah Abdullah bin Mas'ud. Ini halus orangnya. Wani mangkat tangan. Ulun Rasulullah wani membacakan surah Ar-Rahman ini di depan babuhannya, di depan pohon abu-abuan, Abu Jahal, Abu Lahab. Ulun wani ujar Abdullah bin Mas'ud. Ujar Rasulullah, mun wani, mun ada apa-apa, tanggung sendiri. Wani dasar wani sini bacakan. Dilihat sidin, ubon Quraisy, pindah berkumpul di gardu. Apa hari ada gardu lah. Pindah berkumpulan di satu tempat. Bergerombolan nih, berkumpulan. Tangis dinai. Setelah didatangi sidin bebuan sekelompok orang Quraisy, termasuk Abu Lahab ada juga situ, Abu Jahal ada juga. Ngaji sidin di tengah-tengah orang Quraisy, ngaji membaca surah Ar-Rahman. Ada sempat untung ngasih membaca. Diambil Abu Jahal, talinga sidin, dijijit Abu Jahal, dijinting Abu Jahal, tak angkat, orangnya halus saja. Dijinting telinga tak angkat, sakit lah. Untung ada tapacul telinga. Badarahan dua telinga Abdullah bin Mas'ud bekas di jinting Abu Lahab. Apa Abu Jahal adalah Abu Lahab nawakan aja. Lalu bulik lawan Rasulullah. Apa tadi Rasulullah hasilnya? Ini telinga ulun badarahan keduanya. Siapa nang menggawe? Siapa nang memperbuat? Siapa pelakunya? Ujar Rasulullah. Pelakunya Abu Jahal. Jadi Rasulullah tenang aja, sabar aja ikam. Kada sawat lawas lagi bang. Ini ikam balas kena. Abu Jahal mandarahi atau mengakibatkan telinga ikam berdarah. Kena ikam mana juga. Bahkan ikam cucuk kena telinga Abu Jahal kena kaluaran darah. Ya Rasulullah nih sabar ay. Lawan alhamdulillah kada tapacul telinga itu nah sekadar berdarahan aja. Jadi perkataan Rasulullah itu kada sempat lawas bujur. Rasulullah hijrah ke Madinah. Rasulullah ada kolabisi pasukan yang terjadi di tahun keberapa tuh? Tahun kedua Hijriah terjadi peperangan Badar. Nah itu di situ tuh balasnya Abdullah bin Mas'ud kau membalas tahun Abu Jahal. Dan ketika sidin bacakan ayat Ar-Rahman tadi surah Ar-Rahman, Abu Jahal melukai telinga Abdullah bin Mas'ud. Pada ketika perang Badar dibalas oleh Abdullah bin Mas'ud. Bahkan dicucuk sidin telinga Abu Jahal, ditali sidin, dihirit sidin di padang pasir. Ya Allah, Abdullah bin Mas'ud halus ya orangnya, cuma memiliki keberanian. Halus ya. Abdullah bin Mas'ud berkata, Ja'a rajulun ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Datang oleh seorang laki-laki kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala maka berkata ia, ya Rasulullah, wahai Rasulullah ulun batakun non pian, kaifa taqulu, bagaimanakah taqulu, bahasa kita pendapat pian, kaifa taqulu, bagaimanakah pendapat pian, fi rajulin, pada seorang laki-laki, ahabba qauman, mengaku ia cinta akan satu kaum, cintanya karena Allah, sayangnya karena Allah. Seorang laki-laki mengaku cinta lawan satu kaum, walam yalhaq bihim,
dan tidak pernah berhubungan dengan mereka itu, kada pernah berhubungan, kada pernah terdapat, tapi mengaku cinta lawan satu kaum. Faqala, maka ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, almar'u ma'a man ahabba, seseorang itu dikumpulkan beserta orang yang ia cintai. Kita tahu di zaman Rasulullah, di zaman sahabat adalah zaman yang paling baik, zaman yang paling afdal. Kita banyak membaca kalau tentang sejarah bebuan sahabat kayak lawan Rasulullah. Lalu kita membaca riwayat-riwayat itu nah, lalu di hati kita timbul cinta lawan Abu Bakar, cinta lawan Umar, cinta lawan Utsman, lawan Ali. Dengar kisahnya bang, membaca tarikh lawan Rasulullah sudahnya. Pernahlah kita mendapat lawan bubuhan yang itu? Kada pernah, tapi kita cinta lawan bubuhannya, ya Allah. Kita dengar kayak apa kedermawanan siapa Abdurrahman bin Auf. Lalu kita dengar itu kisahnya, cinta lawan Abdurrahman bin Auf. Kenapa? Karena dermawan orangnya, orangnya kada apik. Mendengar kisah siapa? Sayyidina Umar, mendengar kisah Sayyidina Ali, lalu timbul cinta di hati kita lawan bubuhannya itu. Padahal kita kada terdapat lawan bubuhannya itu, kada pernah berhubungan dengan bubuhan itu, bubuhan sahabat. Ya nang ini maksud hadis ini nih, mudah-mudahan naik itu nah. Nang ujar Nabi, almar'u ma'aman ahabba man ahabba, kita cinta lawan bubuhannya itu, mudah-mudahan kita dikumpulkan oleh Allah bersama-sama dengan bubuhannya itu. Di mana bubuhannya? Di surga bersama-sama dengan Rasulullah. Nah itu pentingnya kita membaca sejarah, membaca tarikh, menimbulkan cinta lawan sahabat, cinta lawan tabi'in pun Rasulullah sudahnya. Nah jadi jangan dulak-dulak membaca tarikh, terutama kisah Rasulullah, kisah Rasulullah lawan sahabat. Ya Allah, kan banyak kejadian-kejadian tuh di zaman Rasul. Kesan kayak apa? Faedahnya kesan menimbulkan rasa cinta lawan bubuhan yang itu. Harapan kita nah, mudah-mudahan ujar Rasulullah almar'u man ahab terjadi lawan kita. Gitu Allah. Berarti Rasulullah menjadi idola kita, sahabat-sahabat menjadi idola kita, menjadi orang yang kita sayangin, yang kita cintai. Mudah-mudahan kita pun bersama-sama dengan bubuhan yang itu di dalam surga. Karena ujar Rasulullah almar'u ma'aman ahabba. Rasulullah nang ucap kita, kada percaya berarti kada percaya lawan Nabi, ya Allah. Jadi jangan jangan bosan-bosan, jangan dulak-dulak membaca tarikh. Misalnya berapa jam kita baca tarikh, itu berarti rohaniah kita berkumpul lawan Rasulullah, rohaniah kita berkumpul lawan para sahabat. Ingat lawan sahabat, ingat lawan Rasulullah. Kemudian wan Abi Hurairah, tak diriwayatkan daripada Abi Hurairah, nang kemana-mana enggak ada lawan kucing sini lah, mangannya Abu Hurairah. Ketua Abu Hurairah ini ketua apa? Komunitas pangannya orang baringannya, komunitas ahli supah katanya. Bahasa ini komunitas kalau perkumpulan ahli supah. Anggotanya 40 ahli supah, 40 hikung bubuhan nang sekurang-kurangnya baju bertambal 12, baju bertambal 12, artinya buah nang susah susah aja ahli supah. Tapi sekalipun kayak itu, tapi di mana ada Rasulullah pengajian, mesti ada buan yang ini 40 ini, kepalanya Abu Hurairah. Di mana ada Rasulullah pengajian, mesti ada bubuhannya.
Makanya untung bener 40 hikong nek sampai-sampai pakuburan bubuhannya gin para lawan Rasulullah. Kalau di makam Rasulullah itu ada sebelahnya tuh, ada sebelah kalau Rasulullah sebelah kanan nasnya tuh nah. Itu ada buan kuburan Ahlus Suffah situ. Abu Hurairah situ juga. Untung mana barakan Nabi kala. Kenapa? Waktu Nabi hidup bubuhannya di mana ada Rasulullah di situ ada bubuhannya. Sampai Rasulullah meninggal dikuburkan babarakan. Masuk di komplek pekuburan Rasulullah. Datang lamun kita berjarah ke makam Rasulullah itu ada bacaannya anu kuburan atau makam bubuhan Ahlus Suffah. Dari situ ambil berkat, ucapkan salawat lawan Rasulullah, kemudian lawan Ahlus Suffah. Ada situ. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, qala berkata bersabda Rasulullah, an-nasu ma'adinu, bermula manusia itu ibarat pandulangan bahasa kita, pandulangan. Kama'adini dhahabi, seperti pandulangan emas dan perak, seperti pandulangan emas lawan perak. Apa maksudnya? Maksudnya emas lawan perak beda kalau lain, harganya lain, nilainya lain. Sekalipun keduanya adalah logam mulia, berharga, tapi lain nilainya. Jadi manusia itu kayak emas lawan perak lain-lain. Lain-lain, berbeda-beda bakat baik buruknya, bakat baik buruknya lain-lain. Lamun kita misalnya dengan manusia manakah kita sama pahaman, biar berjauhan, biar kada kenal, tapi lima terdapat ibu orang patuh benar, kena hati sama, hati sepaham. Biar berjauhan tadi, tapi hati sepahaman nih, muntah dapat jinak aja kata duanya, ya benar patuh benar. Tapi lamun kita kada sepaham lawan si anu itu, biar sebentar hari bakal rubut, tapi ya benar orang jauh aja, ya benar orang jauh aja, ya benar kada patuh. Kenapa? Karena pahaman lain, kada sepaham adanya. Nancak aja kalau kita dapat orang nang kita kada dipatuh benar orang itu nah cuma sapaham, mbak tak dapat mak ya benar patuh benar itu nah sapaham tadi. Ujar Nabi, khiyaruhum fil jahiliyati, orang-orang nang pilihan atau orang-orang baik dari mereka itu fil jahiliyati, pada zaman jahiliyah. Pada zaman jahiliyah orang itu baik. Khiyaruhum fil Islam, ketika ia masuk Islam, khiyaruhum, baik jua mereka itu fil Islam, pada ketika masuk Islam. Waktu zaman jahiliyah nyata masuk orang baik, ia masuk Islam baik jua ianya. Ida pakihu, apabila mengerti mereka itu lawan ajaran Islam. Apabila mengerti mereka itu lawan ajaran Islam. Zaman jahiliyah baik inya, zaman baiknya masuk Islam termasuk orang baik juga. Wal arwahu, dan bermula jiwa atau roh nusianeh, junudun, kayak apa junudun itu? Tentara, pasukan. Muhjannadatun, nang berkelompok-kelompok, kan pasukan lain-lain. Kalau ada tugasnya penyerang, ada tugas bertahan, ada tugas membuka pasukan, ada macam-macam tugasnya berkelompok-kelompok. Kada mau keluar daripada kelompok itu, keluar kada disiplin golongannya. Pama ta'arafa minha,
maka tiada mengenal, maka tiada sapaham tajugin, maka tiada sapaham daripadanya, tiada sapaham daripadanya roh-roh tadi. Iktalapa niscaya bajinak-jinakan ia Bapak Tuhan inya, padahal kada kawan tapi sapaham, maka ia benar bajinak-jinakan tadi orangnya. Wa matanakara, dan tiada berbeda paham. Tanakara itu bahwa kalau berdebat bahan ini solusi paham, maka tiada maka tiada sepaham atau berbeda pahaman minha daripadanya, daripada roh tadi. Ikhtalapa niscaya balawanan atau berselisih terus to nya dasar rohnya kada sepaham, maka enggak berselisih. Biar serumah tapi rohnya kada sepaham, lancak berselisih itu. Biar lain rumah tapi rohnya sepaham aja, rohnya sepaham, maka bajinak-jinakan ia. Tujuan Nabi itu. Warawal Bukhari, dan mereka oleh Imam Bukhari, qaulahu akan perkataannya al arwah, tadi ada arwah junudun mujannadah ila akhirih, itu dari riwayat Aisyah radhiyallahu an, dari riwayat Aisyah radhiyallahu anha. Wan Usair bin Amrin, dan diriwayatkan daripada Usair bin Amr. Usair apa pengarnya tuh? Tasgir lah, sigatnya li tasgir. Wa yuqalu, dan dikatakan orang, ada yang mengadakan bukan dari Usair tetapi dari Ibnu Jabir. Jadi berbeda pendapat nih. Ada yang mengadakan riwayat hadis ini daripada Usair, ada yang mengadakan dari Ibnu Jabir. Wa huwa bidomil hamzati, dan ya Usair itu dengan dhamma hamzah, wa fathi sin dan fathah sin. Usair al muhmalah, sin nang kada betitik. Qala berkata ia Usair, kana Umar bin al-Khattabi, adalah Sayyidina Umar bin Khattab, sahabat Rasulullah nang paling jagau, nang ditakutani oleh sahabat nang lain, bahkan ditakutani oleh musuh, bahkan ditakutani oleh iblis. Umar sampai iblis mun berjalan terdapat cakar terdapat melihat bayangan Umar, yaitu cari jalan yang lain iblis, ya Allah takutan banalun Umar bin Khattab radhiyallahu an. Kenapa semalam? Karena keyakinan Umar mantap itu di akhlak semalam. Idza ata alaihi amdadu ahlil yamani, ketika itu Umar menjadi khalifah setelah Abu Bakar. Umar kalau ketika Umar menjadi khalifah, tiap kali ada rombongan yang datang dari Yaman, mesti itu Umar batakun, ida ata, apabila datang atasnya, amdadu, oleh beberapa rombongan, kelompok rombongan ahli Yaman, orang-orang Yaman, penduduk Yaman datang ke Madinah, mesti Umar batakun non bebuhan mereka itu, sa'alahum, niscaya batakun ia hum akan mereka itu bebuhan ahlul Yaman yang datang ke Madinah. Nah batakunannya, apikum Uwais bin Amirin, apakah ada di antara kamu berataan, apakah di antara kamu berataan ada nang bangaran Uwais bin Amir atau Uwais Al-Qarni? Uwais bin Amir, adakah nang datang di antara ikam ini? Adakah nang bangaran Uwais Al-Qarni atau Uwais bin Amir? Hatta ata ala Uwaisin radhiyallahu an, tiap kali itu, tiap kali ada orang Yaman datang mesti batakon gitu sidin. Pas kebetulan
ada nang bangaran Uwais bin Amir dalam satu jamaah itu yang datang ke Madinah. Hatta ata ala Uwaisin radhiyallahu an, sampai datang ia atas Uwais radhiyallahu an. Tabalujur waktu itu nang datang ada Uwaisnya. Tiap kali mesti Umar batakon dah ada Uwais. Ada pulang ini orang Yaman datang batakon ada ka Uwais, dah ada. Kebelujuran pada waktu itu datang orang Yaman, kebelujuran ada Uwais di situ. Kan Uwais itu sahabat juga karena sejaman non Rasulullah juga. Sejaman non Rasul Uwais ini sejaman baiman non Rasul. Tapi kada pernah terdapat lo Nabi. Sahabat jongannya lah. Sahabat jongannya. Kenapa sih Umar yang bertakon Uwais? Karena itu atas pesan Rasulullah juga. Ujar Rasulullah, kinalah ajar Rasulullah, lamun ada kena orang Yaman datang, takuni ada ka Uwais kena. Lamun ada Uwais, jangan kada-kada minta doakan non inya. Karena doanya kabul. Iya jadi Umar batakun terus, mun ada orang Yaman datang, hingga sidin batakun ada ka Uwais. Uwais Al-Qarni. Lalu kebelujuran waktu itu ada Uwais di situ. Faqala, maka berkata Umar, ujar Umar, anta Uwais ibnu Amir, ikam iyakah Uwais bin Amir atau Uwais Al-Qarni? Uwais. Qala, ujar laki-laki itu, na'am, inggih ulun Uwais. Kada percaya jo Umar kada batakon karena Rasulullah madakan ciri-cirinya. Yang ngaran Uwais itu kayak cirinya. Dulu Umar batakon, nah non ciri-cirinya, bujurkah? Ikam Uwais, bujur Uwais ulun. Lalu ujar Umar, qala, berkata Umar, min muradin summa min qaranin. Apakah ikam dari suku Murad atau suku Qaran? Makanya Uwais Al-Qarni ya lah, suku Qaran. Uwais orang Qaran. Apakah ikam dari suku Murad kah atau dari suku Qaran kah? Qala na'am. Kira-kira baparakannya Qaran dan Murad gitu. Berkata ia, bujur ulun dari suku Qaran, ulun dari suku Murad. Qala, kada percaya juga masih Umar. Nah ada masih ciri-cirinya yang belum ditakunakan lagi. Qala, berkata Umar, Baka nabika barasun. Jir Umar nih, maka adalah atau adakah dengan engkau itu penyakit baras? Penyakit baras, penyakit sopak, atau bahasa kita kusta, bahasa orang kita ini kusta. Ikam adakah bahasa penyakit baras kusta? Tetapi wah ini sudah dibaikkan oleh Allah. Tinggal lagi hanya sekedar sekedar ya ban ratusan lagi di kulit aja lagi, kan kulit menjadi putih tah. Kemudian hilang darah di bawahnya, kusta ngarannya. Copak sama sopak aja orang bahari. Ikam ada kebasi penyakit baras, nang wah ini baik bang sudah aja nah, cuma hanya tertinggal lagi sekedar duit ratusan di kulit nih. Ikam ada kebasi penyakit baras, pabara taminhu, maka engkau sudah sembuh daripadanya. Baik bang ikam sudah, ya karena penyakit baras nih. Baik bang sudah. Illa maudi adirhamin, kecuali sekedar satu tempat, sekedar satu, kecuali satu tempat daripada dirham. Bahasa kita, kecuali ada lagi sedikit di kulit ikam sekadar duit ratusan, nah itu lagi. Ada sopaknya, ada lagi putih di kulit ikam sekadar duit ratusan atau sekadar tempat dirham. Qala, ujar laki-laki itu, naam ada ulun bekas kana baros, tapi baik sudah. Tapi ada tertinggal sedikit lagi, ya benar ratusan, ya benar duit ratusan lagi tertinggal sedikit.
Iya jujur Umar ini sudah cocok lawan yang diterangkan oleh Rasulullah. Begitu lagi bertakun Umar. Qala berkata Umar, laka walidatun, ikam masih adakah besi umat? Bagi engkau ada besi umat? Ngapajarnya? Naam. Berkata iya, bujur. Nah iya juga sudah jar coba. Jar Umar bin Khattab, iya juga sudah ini nang ujar Rasulullah nih orangnya yang ini nih. Maka diambil kesempatan minta doakan lawan nang datang tadi. Lalu Umar menjelaskan, qala berkata Umar, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, aku pernah mendengar, bahkan aku pernah diwasiati oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah bersabda, ujar Rasulullah, ya'ti alaikum uwaisun, akan datang bil mudhari kalau akan datang atas kamu kina bangaran Uwais bin Amir beserta amdadi satu kelompok, satu rombongan ahli Yaman daripada penduduk Yaman, min muradin daripada suku Murad, summa min Qarnin kemudian daripada suku Qaran. Suku Murad lawan suku Qaran. Jadi Rasulullah mengabarkan kabar Rasulullah itu terjadi, itu bukti itu termasuk diantara mukjizat Nabi. Padahal Allah subhanahu wa ta'ala kejadian yang terjadi nih ya Rasulullah ikam Jakarta dapat lawan manusia nang bangaran Uwais bin Qaran, Uwais al-Qarni itu nah. Uwais al-Qarni karena bihi adalah dengan dia barasan penyakit baras. Nah Rasulullah menjelaskan fabara'a minhu, tapi sudah sembuh ia daripadanya. Bekas penyakit baras karena tapi sembuh sudah. Illa maudi'a, kecuali ada lagi sedikit, illa kecuali maudi'a setempat dirham baginya, artinya sekadar duit dirham ada lagi di kulitnya sedikit. Lahu baginya ada baisi walidatun, ibu lagi sampai si umak kuitan mama lagi ada mama ada. Huwa biha, si Uwais itu biha dengan umanya barun, sangat berbuat baik, bahkan gawiannya melayani mama ya. Jadi kada kaubar berkumpul orang banyak, kenapa? Mama nang dilayani karena mamanya sudah tua. Lau aksama jikalau aksama arada, jikalau menghendaki ia atas Allah, artinya lamuninya berdoa, la abarrahu, niscaya memberikan oleh Allah akan dia. Artinya lalainya berdoa dikabulkan oleh Allah, doanya dikabulkan oleh Allah. Jadi ujar Rasulullah, wahai Umar, fa ini stata'ta, maka jika engkau kuasa, jika engkau batamu, jika engkau terdapat lawan manusia nang bangaran Uwais al-Qarni itu, ayyastaghfiralaka, bahwa inya memintakan ampun bagi engkau. Jadi mintakan lawan inya, sekira inya mintakan ampunan lawan Allah wad engkau, mintakan ampunan. Papal lamun ikam kuasa hanya lamun terdapat kina, itu maksudnya, maka perbuat oleh kamu, jangan kada-kada mintakan ampunan lawan Allah, tapi inya nang mintakan. Papal, maka perbuat oleh kamu. Jadi ujar Sayyidina Umar, wah ini aku berhadapan non ikam sudah, jadi menjalankan ngapa nang ujar Rasulullah, maka mintakan ampun lawan aku tampul berhadapan non ikam. Non ikam iya nang ujar Rasulullah nih, iya nyata, pastaghfirli, maka mintakan ampun olehmu bagiku, sesuai dengan arahan atau suruhan Rasulullah. Astaghfaralahu, maka memintakan ampun ia untuk mana Sayyidina Umar, lahu baginya bagi Sayyidina Umar. Tuh dia mintakan ampun, doakan gitu nah. Berarti biar orang ada terkenal, tapi Rasulullah tahu lah, Rasulullah tahu orang itu wali, orang itu luar biasa derajatnya tingginya di sisi Allah. Makanya Rasulullah mintakan,
mun kada mun dapat si Uwais ya Rasulullah, jangan kada-kada minta sekiranya mintakan ampun nun ikam atau minta doa lon inya. Alhamdulillah terdapat. Lalu Umar minta ampun apa memintakan ampun itu lawan Allah. Faqala lahu Umaru, jadi Umar aneh himung mana Umar tanah himung benar terdapat lawan Uwais Al-Qarni dan sampat melaksanakan apa yang dianjurkan yang disaranakan oleh Rasulullah. Lalu kehimungan Umar lalu sidin berkata, waktu itu Umar termasuk orang yang disegani kena khalifah. Faqala lahu Umaru, maka berkata bagi Uwais Al-Qarni oleh Umar, aina turidu, ikam baini nak mana? Maka Madinah ni na hendak ke manaan pulang. Qala ilal Kufah. Lalu ujar Uwais, ulun hendak ke Kufah. Kufah termasuk bawahan Madinah waktu itu. Lalu ujar Umar, hendakkah aku tulisakan dan kano tulis surat gitu nah. Jadi ikam bawa kina ke Kufah. Ikam julung lawan gubernur Kufah kina. Jadi ngapan ikam perluakan, ngapan ikam hajatakan di Kufah, insyaallah dilulusakan bubuhannya. Karena membaca surat aku, ujar Umar nih. Qala berkata Umar, ala aktuba, sukakah aktubulai, bahwa aku tulisakan laka bagi engkau. Sukakah engkau bahwa aku tulisakan bagi engkau ila amiliha, kepada wali kota Kufah. Amiliha itu atau pemerintah bahasa kita wali kota Kufah. Kina serahkan kina di wali kota Kufah supaya keperluan ikam di Kufah, bahkan penginapan, makan, kendaraan macam-macam ikam dilayani orang-orang Kufah. Andakah jar Sayyidina Umar? Qala, maka berkata Uwais, aku nupi gebra'in nasi ahabba ilayya. Jar Sidin, ulun salawasan Sayyidina Umar, ulun kada pernah hidup mewah itu nah. Bahkan ulun paling ketujuh hidup menderita, hidup miskin, itu yang paling ulun ketujuh. Gobra, arti gobra itu miskin mana lemah pulang. Gobra ngarannya. Itu alahan pada fakir lagi. Aku nu adalah aku fi gobra'in nas, bahasa kita rakyat jelata. Gobra itu miskin lemah, yang apa karena rakyat jelata, orang bawahan aja, ada orang antasan rakyat jelata di kalangan manusia atau yang paling miskin dari manusia. Ahabba ilayya, itu yang paling ulun kasihi, itu yang paling ulun sukai ilayya kepadaku. Ulun paling suka jadi orang bawahan aja, rakyat jelata. Padahal dapat tawaran dari khalifah nih, nyaman benar di Kufah, dapat hotel di Makkah di Kufah ya Allah, anu fasilitasnya lengkap, dihormati orang kalian. Saya kan ada hakun, yang paling aku suka ujar Uwais Al-Qarni, ulun kayak orang biasa aja, kayak rakyat jelata aja sudah, miskin. Oh panjang misalnya lagi lah. Falamma kana minal amil muqbil hajjar rajulun min ashrafihim. Kan situ kan lah. Lipat Bani Isa sudah. Jadi kisahnya tahun depannya ada pulang bubuhan Yaman datang. Cuma ada lagi Uwais Al-Qarninya. Lalu Umar batakun, ikam tahu kahalon Uwais Al-Qarni adalah seorang laki-laki orang mana nih? Orang Qaran. Tahu benar ujian bubuhannya. Siapa genang bubuhan nang orang nang ketujuh menggembala kambing gawiannya. Bahkan kini diurahkan kananakan, dibarak kananakan, diampuni kananakan itu aja itu. Nah itu orangnya Uwais Al-Qarni. Orangnya kada hakun menonjolkan diri,
tapi tinggi benar derajatnya di sisi Allah. Bahkan Rasulullah Bapak dan Umar lamun tadapat Uwais Al-Qarni jangan kada-kada minta doakan noninya. Nah, jadi kita jangan memandang zahirnya ya Allah. Orangnya biasa aja, bahkan pakai ini jumpang camping, tapi wali Allah Ta'ala. Nah, kita kada binandu lah yang mana ngaran wali. Makanya ujar Syekh Saman Al-Madani, ada kalau dalam manajemen akib sidenta wajib kita menghormati hamba, memuliakan hamba-hamba Allah itu kalau. Kenapa? Karena kita kada tahu siapa tahu hamba Allah itu wali. Namun kita remehkan, apalagi kita mengurahkan misalnya busyah wali, karena ketulaan itu hidup kita ya Allah. Jadi wajib kita menghormati ngaran makhluk Allah Ta'ala. Kada boleh kita merendahkan, apalagi merasa mentang-mentang orangnya pakaiannya cumpang camping, kalau merasa kita paling merasa harap kita pada inya. Jangan. Kalau bina wali orang itu termasuk adab lah ya. Adab lawan hamba-hamba Allah yang mempunyai kelebihan. Nah, kira-kira ikan situ aja gini. Limpat mana isa gini. Tentu akan gini lah yang akan datang, halang-halangan gini nih. Tunggu anak gini minggu akan datang hehe. Jadi kada ahlak, kada Kamis akan datang kada ahlak, kita harus menentukan gini nah, menentukan hadis. Jadi tetap hadis juga. Mudah-mudahan ini perkumpulan kita, mudah-mudahan senantiasa mendapatkan keridhaan dari Allah Ta'ala. Dengan kita bermajelis, Allah Ta'ala mudah-mudahan ridho lawan kita, senantiasa memberikan taufik, hidayah, inayah lawan kita, sehingga kita kawa meningkatkan sifat takwa yang ada dalam hati kita. Dan sasar sehari takwa yang ada di hati kita, mudah serba kandal itu nah, serba kuat dalam keadaan takwa di dalam hati kita berada di puncaknya aja, terserah aja Allah mengambil roh kita, terserah. Kenapa? Sudah kuat takwanya ya Allah. Yang kita khawatirkan takwa dalam hati bebayanya aja ada, Allah mengambil roh yang sudah naudzubillah minnya. Enaknya kita kehendaki takwa kita di puncaknya, lalu Allah mengambil roh kita. Nah, itu nah. Kenapa jadi takwa jadi kuat? Cangkal kita menuntut ilmu, insya Allah takwa kuat jadinya. Itu kalau nang kita harapkan nih hidup kita menguati sifat takwa yang ada di hati. Kebajalannya di antara jalannya adalah menuntut ilmu yang bermanfaat. Itu menguati takwa di hati itu. Mudahan dosa kita, dosa nang gandal nang halus diampuni oleh Allah zahir batin, dengan berkat kita hadir di majelis ilmu, dan hajat-hajat kita mudah-mudahan dikabulkan oleh Allah dengan segera. Amin ya rabbal alamin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajmain. Allahumma iftah 'alaina futuhal 'arifin wa yufaqqihna fid din wa yu'allimna ta'wil wa yahdina ila sawa'is sabil wa yafidhu 'ala qulubina ma fadha 'ala qulubi ibadiyis shalihin wa yarzuqna al-ilma wal amal wa yahfazna minaz zaygi wad dalal bijahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Subhanakallahumma wa asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka